Club Junta, building better Mwadzuka bwanji Africa. Amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumamawa? Ine wanu wa moja, Comrade Ntanyiwa, ndabwera kuti ndiyankhulepo zinthu ziwiri zimene zachitika mdziko mwathu, zimene kwa ena akuziona ngati ndi zododomesa. Tamva Malawi kunena kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi, olemekezeka Profesa Peter Mutharika, anyamuka kuchoka dziko la Malawi kupita ku dziko lija la ku South Africa, ndipo nkuyankhula akunena kuti private visit. Nde anthu ena zikukhala ngati kuti sakukondwa, akunena kuti akanatha kutiuza kuti akukachita chiyani. Ndikukumbukira tikabwerera masiku ambuyo, ulamuliro wapita uja, a President a Lazarus Chakwera ananyamuka ulendo wa kuunga ndi anthu ochuluka kwambiri, kha 300 chakuti, anapita kuunga, koma mpaka anabwerako kudzafika tsiku la lero sitimaziwa chimene anakatenga kuunga kapena chimene amakapanga kuunga. And ulendo umene uja sunali wa private visit, unali ulendo unoti amakagwira ntchito za boma, unali ulendo umene akanatiuza ife Amalawi, chifukwa amagwirisanso ntchito misonkho yathu. So lero ndi chodabwisa kunena kuti azisogoleri ena andale amene mpaka pano sakukhulupirira kunena kuti Peter Mutharika ndi chipani cha DPP anawina masankho, akuyesabe kulongolola mu zinthu zimene sizingapindulire Mmalawi wina aliyense. Tifune tisafune, tinaponya chisankho ndipo tikupita chitsogolo. Chisankho china chisachitikanso 2030. Ngati tinachitenga ngati chizolowezi chonena kuti tizipanga mademo ndi kumuchosa munthu uyu, Amalawi panopa anapenya. MCP, you can organize ma demonstration ka 20 times, komano this time around simumuchosa Peter Mutharika pa mpando chifukwa cha ma demonstrations. Mudikire kaye zaka 5 zithe. Ngati mukufuna ma demonstration, muzapanga after zaka 5. Musayiwale Lazarus Chakwera pamene anali pa mpando sanalole ndi kufunisisa kuti Malawi apange ma demonstration, ndipo anazindikira kunena kuti ndolakwisa, walakwira Amalawi, ndipo Amalawi kungoti apite pa msewu, iyeyo akuchoka pa mpando. Amalawi anadikira patiently, kudikira tsiku la voti, ndi limene Amalawi anampangira ma demonstrations ndikukamuonesa kunena kuti iwe sitikukufuna. Ndiwafuna ndipempha abale athu a MCP, vomerezani kuti munaluza, khalani pansi mukonze mavuto amene anapangisa kuti muchoke mboma. Koma ngati muzikhala ndi kumalimbana ndi Peter Mutharika, Peter Mutharika akhala akulamulira mpaka na 2030. Uthenga wina ndionena kuti ena akunena kuti Peter Mutharika akudwala. Ndifunsa Malawi, ndi ndani amene samadwala? A Lazarus Chakwera amene ali president wanu samadwala? Sanadwalepo? Kudwala ndi kwa wina aliyense, whether ndiwe wokalamba, kha ndiwe wachinyamata, kha ndiwe wa mtundu wanji. So angakhale Peter atakhala kuti akudwala, ine sindikuonapo cholakwika, chifukwa wina aliyense akadwala amapita ku chipatala ndi kukapeza thandizo. So ngati Peter Mutharika wadwala, akupita kukapeza thandizo, what for? Chimene chikutikhuza ndi chani? And moreover, Peter Mutharikayo kuti amwalire lero sikukhala chisankho, chifukwa mwina Anthu muzikhala ndi maganizo zonoti akamwalira tikhala ndi chisankho kuti mwina ife tingabwererenso mboma. Sizitheka. Kumwalira Peter Mutharika ndi chifukwa chake anasankha vice president, azapitiriza kulamula ndi second vice president a Chihana. So we can wish him zinthu zoyipa zimene tikuona ngati kuti zitachitika zitipangisa kuti tibwererenso pa mpando, ndi zinthu zosatheka. Tivomereze kuti chisankho tinaponya, tinaluza. Maso akhale patsogolo, tione kuti kodi ku 2030 ku tikazakumananso ndi DPP, tikakakumananso ndi azathu a UDF, tikakakumana ndi azathu a UTM ndi ena otero, kodi tizakawina chisankho? Is the only way. Tonse amene tili kunja kwa boma pakadali pano, tifune tisafune, chimene chikufunika ndi kukonza nyumba yathu kuti mpikisano umene ukubwera 2030, ngati ndikotheka kuti tikapikisana nawo, tikawine. Komano we can make all the propagandas, sizipangisa kuti Peter Mutharika asiye udindo, inu mubwere pa udindo. For the first time kumbiri ya Malawi, chipani cha MCP ndi chimene chalamulira kwa zaka 6 mokakamizanso zinthu. Chipani chokhacho chimene chimasintha malamulo tsiku ndi tsiku, chikafuna kuthana ndi munthu chimasintha lamulo, chikafuna kuthana ndi munthu chimasintha lamulo. But what happened by the end of the day? Malamulo onse amene amasinthidwa aja sanagwire ntchito. Lero anthu anayichosa MCP mboma. So kupita kwa a president, kupita ku South Africa, chisakhale chifukwa wakupita private. Pali zinthu zina tikhoza kuzidziwa, pali zinthu zina tikhoza osazidziwa. Tiyeni tiyang'ane zina, tatiyeni tikakonze nyumba yathu. Kumeneko kuli nkhani zimene mukanatha kumakhala pansi kuti kulitu nkhani yakuchikangawa. Nkhani yakuchikangawa ichi ngati ingayambe, tipange bwa? Nkhani zazikwanje zija sizinati, ndi zimene mukanati muzikhala pansi, muzikambirana kuti akuluakulu, izi tipanga bwanji? Although we know kuti judiciary yathu inavunda. A judiciary, tifuna tikupempheni kunena kuti musayang'anire kunena kuti awa ndolemera, awa ndopeza bwino, awa ndosauka, because right now zikuoneka ngati ndende zathu ndi za anthu osauka, ndende zathu ndi za anthu amene okuba mizimbe, okuba nanazi. Just because njala inapola, akufuna kuti apulumuse moyo wawo. Koma those people who are distracting our country tikuwatenga ndikuwayikira kumbuyo. Tsiku lina tisazaone ngati Amalawi ndi olakwika akamazabwera ndikukupangirani ma demonstrations onena kuti sitikukhutisidwa ndi judiciary. Komano dziko la Malawi panopa, we don't need any demonstration. What we need is a development. Tikhoza kupanga ma demonstration, sizitithandiza. Chimene tikufuna ife ndi development. Dziko lathu likubwerera mbuyo chifukwa cha andale. Mukusankha kulibera dziko, nde andale mukumayikirananso kumbuyo. Ikafika nthawi yonena kuti mulandu uwu ukalowe ku khoti, mukumva iyayi, tiyeni tiusiye kaye. Andale mukutionongera dziko lathu la Malawi. Tikupempheni andale, ife anthu amene timakuvoterani ndife anthunso ngati inu, timamva kuwawa nafenso, timafuna mbali ina titakhala ngati inu. Tiyeni tikakhala kutsogolo tisamayiwale anthu amene atitenga ife ndikutika m'mipandomo. Tisayiwale zimenezozo. Tiyeni timulemekeze munthu wakumuzi, timulemekeze munthu wosauka. Ndiye kumama kuno ndimafuna ndinene kunena kuti kudwala kwa Peter, kwa Peter Mutharika kusatipangise thupi kuyabwa. Tisachuluse kuyankhula zinthu zimene sitingathe kuyankhula. Iye ndi munthu, akhoza kudwala, akhozanso kufuna thandizo mmene mungafunirenso inu thandizo. Ndikufuneni mmawa wabwino, Amalawi nonse.